Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 6 praktikum jaringan komputer dengan anggota saya Muhammad Ibnu Abdus Salam. Saya Maulana Fauzi. Saya sendiri Muhammad Akbar. Di sini kami akan mendemonstrasikan bagaimana membuat kabel straight dan cross. Ini berikut komponen yang kami gunakan. Salah satunya kabel UTP, tang trimming, Konektor RJ45 dan LAN tester. Untuk menyikat waktu, langsung saja kita mulai demonstrasinya. Kabel yang pertama kita buat adalah kabel straight. Langkah pertama, kita kupas dulu kabel UTP-nya. Sesudah terkupas, selanjutnya kita susun. Kabel straight disusun dengan urutan putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Kabel diurutkan sesuai dengan urutannya. Kita rapikan. Kemudian nanti dipotong dan dimasukkan ke konektor RJ45. Cut. Untuk memasukkan kabel UTP ke dalam konektor RJ45, konektor RJ45 menghadap seperti ini. Bagian yang ini di bawah dan ini di atas menghadap kita, seperti ini. Perlahan. Tuh. Selanjutnya cut. Karena yang kita buat adalah kabel straight, maka sisi kedua dari kabel kita bentuk dengan urutan sama dengan sisi yang pertama, dengan urutan putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Motong. Cut. Tak ganti. Cut. Berikut hasil kabel yang sudah kita rangkai tadi. Kemudian selanjutnya kita tes apakah kabel itu jalan dengan normal atau tidak dengan LAN tester. Jika susunan lampunya beriringan 1-8, maka kabel straight dinyatakan benar atau beroperasi dengan baik. Kabel kedua yang akan kita rangkai adalah kabel cross. Dengan urutan sisi yang pertama sama seperti tadi, putih oranye, putih hijau biru, putih coklat. Yang membedakan hanya sisi sebelahnya, sisi yang kedua, yaitu
putih ijo-ijo, putih oranye biru, putih biru oranye, putih coklat-coklat. Sisi kabel cross yang pertama. Sisi kedua dari kabel cross disusun dengan urutan putih hijau-hijau, putih oranye biru, putih biru oranye, putih coklat-coklat. Berbeda urutan kabel, maka berbeda juga hasil dari line testernya. Berikut hasilnya. Tidak bersaran beriringan, hanya nomor 5 dan 6. Apabila lampu indikator dari line tester menyala semua, maka kabel cross dinyatakan benar. Sekian demonstrasi dari kami kelompok 6, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.